Merhaba spor severler. Bugün 30 Nisan 2025. Nisan da bitiyor be. Günler, aylar, yıllar nasıl geçiyor? Fakat bize güzel ve mutlu anlar yaşatıyor. Sağlıklı bir bedenimizle güzel bir coğrafyada bunun tadını çıkarmamız lazım. Ya bir dakika bile çok değerli biliyor musun? Zaman en değerli şey. Boşa harcamayın. Boş yerlerde, boş insanlarla bla bla yapmayın. Zamanınızı iyi yaşayın. Çünkü yaşam bir kere yaşanıyor. Müthiş güzel. Bugün 15 derece. Hava kapalı. Yürüyüş yapıyorum köpeklerle. Şu çiçeği kopardım. Ne kadar güzel kokuyor ya. Böyle bir şey yok. Ya. Şehirlerde değil, ormanlarda yürüyüş yapın. Şehirlerdeki gibi dikenli tellerle kısıtlanmamış yaşam alanı. Binalarla, yollarla, arabalarla, gürültüyle. Burada öyle bir şey yok. Burada sessizlik var, ağaçlar var. Yabani hayvanlar var. Her tarafta ayrı bir güzellik görüyorsun. İstediğin yere yürüyorsun. Kısıtlama yok. Bir sürü şey sayabilirsin. Mutlu olmak için. Ya sizler de doğada yürümeyi tavsiye ediyorum. Çevreyi göreceksiniz. Güzellikleri fark edeceksiniz. Kesinlikle pişman olmazsın, inan bana. Ya iyi günler.